Ku despues di a tuma nota di dokumentonan relevante, despues di a hiba kòmbersashon ku diferente aktor, despues di a deliberá den Konseho di Minister, mas o ménos un luna pasá Gobièrnu di Kòrsou a inisiá un diálogo ku representantenan di CEOS, Sint Elisabeth Hospital, i tambe USONA pa wak e posibilidat pa huntu komo tim nos bai konstruí e hospital general nobo den otro banda. Awe, un luna mas lat, nos ta akinan pa nos por firma un akuerdo den forma di un Memorandum of Understanding ku ta ekspresá na promé lugá e disponibilidat pa traha huntu den pas i trankilidat i e intenshon firme pa kuminsá ku e trabounan pa konstruí e hospital nobo den Otrobanda promé ku fin di e aña aki. E Memorandum of Understanding aki ta ofisialisá kòmbersashonnan ku a tuma lugá, e ta indiká ta kua ta e palabrashonnan hasí i e ta duna un struktura kon e kòmbersashonnan, e diálogo lo tin ku kontinuá ku un resultado konkreto di un rapòrt final dentro di un luna di tempu pa nos finalisá e parti preparatorio pa e Hospital General nobo keda konstruí den Otrobanda. Awor tin dos punto importante ku di parti di gobièrnu nos lo ke informá nos komunidat di dje. Ta asina ku e realidat ta ku gobièrnu lo tin ku bai duna un kontribushon finansiero den forma di un fiansa na interes abou pa hasi e proyekto di un hospital nobo posibel i tambe pa kontené nos gastunan den salubridat ku ta haltu ya kaba. Ke men e realidat despues di a tuma nota di tur e dokumentonan relevante i a hiba e kòmbersashonnan ku diferente aktor ta ku un hospital nobo ta posibel solamente ku un kontribushon i partisipashon finansiero di Gobièrnu di Kòrsou. Awor lokual ta importante ku esaki lo no bai a kosto di e invershon sosial ku e gobièrnu aki a planifiká. Invershon sosial pa por ehèmpel drecha nos skolnan, drecha nos fasilidatnan deportivo, e proyekto di enseñansa liber i otronan, tur e invershon sosial aki lo kontinuá. Ke men pueblo di Kòrsou por ta sigur ku e invershon sosial ya planifiká i ku ya a kuminsá, esei lo kontinuá i banda djesei nos Minister di Finansa, Dòkter José Jardim, a sa di haña e espasio nesesario pa hasi un partisipashon finansiero di parti di gobièrnu posibel i asina ki gobièrnu lo bai hasi di su parti, di nos parti, pa hasi konstrukshon di un hospital general nobo den Otrobanda posibel. Di nos parti komo gobièrnu di Kòrsou nos kier gradisí representantenan di CEOS i tambe representantenan di USONA. Ku a demostrá huntu ku gobièrnu ku ora bo ta dialogá, den e kaso aki nos a skohe pa e modelo di dialogá a base di un un silensio mediátiko, pero ku ora bo ta dialogá den pas, den trankilidat, ku e ora ei bo ta yega na prosperidat i bienestar. Prosperidat den sentido ku e proyekto di hospital nobo aki nos por logra un desaroyo sosial ekonómiko aselerá pa Kòrsou, pero tambe hopi importante i esei ta parti di bienestar, nos lo por mehorá e kuido na Kòrsou. Anto a base di esaki mi kier a felisitá un bia mas na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, pueblo di Kòrsou ku e resultado aki i mi ta yama danki un bia mas pa e bon koperashon ku nos a haña di parti di SEHOS i tambe di parti di USONA i nos ta yama pueblo di Kòrsou pabien. Danki. Gracias danki. Duna palabra na Minister Ben Whiteman. Danki tur presente. Bon tardi. Siguiendo riba e palabranan di nos Minister Presidente la mi tiki di añadi, pero laga mi probecha di e oportunidat aki pa bai bek na inisio di henter e kapítulo aki kaminda mi a bisa ku e funshon hospitalario pa mi ta esun mas importante. Nos a logra di dal un stap gigante den loke ta konkretisashon di e hardware. Awor aki e software ku ta esun ku ta konta mas tin di bay traha duru riba dje basá riba e palabrashon ku nos ta tin ku tur stakeholdersnan a firma kaminda nos mester brinda un kuido mayó pa nos hendenan. Esei ta loke ta konta, esei ta e parti mas importante. M'a señalá ku a traves di mas ku 40 aña a duna importansia riba e parti hardware, pero awor aki nan manera nos a kuminsá e aña a kuminsá pone atenshon riba e software i esei ta lokual nos lo bai kapitalisá riba dje. Ku esei mi tambe ke uni mi mes na palabra di felisitashon na Sehos, tabata deliberashonnan duru, felisitashon na Usona, nos tambe ta tin algun momentunan duru, pero en bèrdat manera mi empresa bisa na sierto momento Ta komprendibel ku un proyekto asina-ki tin tantu interes. E echo ku nos a disidí di sera porta un ratu anto traha duru den pas i trankilidat a duna su resultado. Ke men un pabien i un pabien na pueblo di Kòrsou. Wyman danki. Nos duna palabra na señor Carrie Winkel, Medisch Directeur di SEHOS. Masha danki. Bon tardi tur presente, specialmente señor Minister President, señor Whiteman, señor Palm y tur otro presente. Personalmente mi mester bisa cu mi ta sumamente contento cu por fin en realidad nos ta asina leu cu Corsou ta bay haya loke e merece asina tanto cu ta un hospital nobo. Durante hopi tempu caba nos a papia tocante di con ta yega anto traha un hospital y semper a wordo papia riba e piedanan, riba e hardware cu señor Whiteman a caba di menciona, e piedanan riba otro, pero un hospital Ta esey so e ta? No, no ta e piedanan. E piedanan ta masha bunita, pero loke ta konta ta kiko ta den e piedranan. Anto esey ta e hendenan. Esey ke men ku e hendenan ta forma e kurason dje hospital. No tin otro manera. I esey ke men tur hende ku ta traha den hospital. I despues di 175 aña ku Sint Elisabeth Hospital a forma E kurason di tur hospital ku nos ta tin 175 aña lang añanan largu, mi ta kere ku awor aki. E último, den e último afan ku nos ta tin, e último binimentu huntu riba papia riba kon berdaderamente nos ta logra un hospital nobo. E chispa mi ta kere tabata ora Minister Whiteman a tuma enkargo di Volksgezondheid, anto we have to give Caesar what he is due, na unda el a hasi bon kla ku e kuido ta loke ta importante, e pashènt ta importante, kuido ta wòrdu doná na e pashènt i e kalidat dje kuido ei ta tur kos, i e kalidat di kuido ta wòrdu duná dor di hende, anto e hendenan mester di un un laga nos bisa un lugá na unda nan por ehersé nan trabou di tur sort di manera mas mihó posibel. Mi ta sumamente kontentu ku Hospital Sint Elisabeth, ku Stichting Sint Elisabeth Hospital ku a duna e kuido durante tantu aña, awor aki a wòrdu aserká pa tambe sigui duna e kuido den e hospital ku ta bini. Naturalmente tur hende ta bai bisa, pero si bosnan tabata pensa di un hospital, bosnan ta tin bo propio plan, anto awor aki nos tin un otro plan, ta con esaki ta? Laga mi bisa cu mi ta kere cu e plan cu tin riba mesa awor aki ta e plan cu ta mas haalbaar cu tin na e momento aki. Mi ta kere ta e plan ta masha bon y el a y con nos a yega na djele? Dialogo, dialogo, manera señor Minister President a bisa, dialogo ku ku sabiduria, ku komprenshon pa otro i su ora hende ta papia dje manera ei bo ta sali di tur problema. Masha kontentu mi ta ku nos ta ku nos a yega asina leu i por fin nos ta bai haña un hospital nobo. Kòrsou pabien ku e logro aki i nos di parti di Sehos nos lo traha Mes duru ku tur e 175 aña ku nos ta traha den kuido, nos lo traha den e hospital nobo i nos ta bai sigui tur e desaroyonan naturalmente den e futuro ku ta bini aki pa wak ku tur kos ta bai den e direkshon mas mihó pa pueblo di Kòrsou. Pabien, pabien na tur hendenan presente ku a traha asina duru pa nos logra loke nos ta logrando i pabien mas bien na pueblo di Kòrsou ku nan hospital nobo. Masha danki. Michael, danki. Kere pasa palabra awor na direktor di Osona, señor Wigner Burton. Bon tardi, bon tardi tur presente. Minister President, Minister Whiteman, Minister Jardim y Minister Palm y mi ama coleganan di CEOS. Pasobra eigenlijk nos a traha manera ministernan a bisa prome cu mi, nos a traha den Secrecia huntu cu otro porta cera y nos a yega mas cerca di otro y conoce otro mucho mas mihor den e proceso cu nos a cana ey. Ta pesey mi tene bisa cu loke cu meneer Kai Winkel a menciona hoy, e medisch directeur di hospital, cu no ta solamente e pielnan ta importante, pero e pashentnan plus hendenan cu ta traha den hospital. Huntu nos a mira ku eigenlijk tin tur ingredientenan ku Zeus ta ta ke, nos a buta nan huntu ku loke nos a tin kaba i nos a yega na e mihó blend ku nos ta bisa ku ta mihó pa interes general. Mi tin bisa ora bo tin tantu hende ta traha huntu asina na un proyekto asina grandi ku tin diferente interesnan tur legítimo pa bienestar di komunidat, e no ta bai tur ora bai mes fásil. Pero dor ku nos a tin e oportunidat di a sinta eigenlijk kasi tur dia huntu ku otro den un team relativamente grandi i alabes chikitu, grandi den sentido ku ta tin mas ku dieskuater, tin bia diesinku, tin bia ta kasi binti hende sintá huntu ku otro papiando i deliberando pa nos por yega na un kaminda. Anto esei mi ta ripará ku nos yega na un fruta ku nos tin awor ku nos a firma awe. Ku esei mi ke gradisí tur e Team membersnan tur hende ku a traha huntu, vooral bou di e guia di e e e a mi siña ku nos no a menshoná nan eigenlijk, e sekretaris di ministerraad. ku e SG Financiën ku a guia e proseso aki hopi bon. Mi ke yama nan tambe danki pasobra sin nan nos no por a yega leu asina aki i bisa nos ta kla pa sigui traha huntu ku SEOS i gobièrnu pa bienestar di nos komunidat. Masha danki. Ok, masha danki. Nos lo pasa over awor pa firma e dokumentonan korespondiente. Mi ta invitá Minister Isabel i Minister Paller pa posishoná akinan. Nos ta registrá e portret tambe. Ok, ku e firma kina tambe e parti ofisial firmamentu a tuma lugar, pero tin un presentashon dje arkitekto, señor Liongo Juliana, kende lo mustra nos kua ta e plannan di nobo pa ku e hospital. Mi sa ku bo sta imaginá bo para diesinku minüt largu riba un springplan di dies meter haltu anto bo tin ku wak abou. Asina mi a sinti mi e lastu diesinku minütnan aki. Mi ta kontentu ku mi por kuminsá awor. Mi ta loke mi lo hasi ta en breve presentá e plannan di nos hospital di e hospital pa Otrabanda. Loke mi ta kier a añadí na loke a wòrdu bisá kaba ta ku arkitektura ta krea espasio pa hende. Arkitektura no ta stapelmentu di blòki. Bo ta usa e blòki pa bo krea un espasio pa hende biba den, traha den òf hasi nan trabou den dje. Manera bo stan por mira akinan, bo stan ta mira e situashon di Otrabanda, kaminda nos ta mira parti abou, Pater Eeuwesweg, Hospital existente, anto parti pabou di dje e Sint Jozef Technische School, parti ariba bosnan ta mira Colon, e parti di apartamento, esun mas abou, anto e parti di e centro comercial. Bosnan ta mira con a nos a logra di hinca e plan, e mapa di e hospital den e situacion eynan cu ta e parti di e area di parkeo cu tin na parti zuid di Colon y tambe e parti di cura dilanti di e Hospital Seos. Nos por a hink'é aden y den un manera cu e ta pas den e structura urbano cu tin eynan na Otrabanda. Si bo analisa mapanan bieu di Corsou, bo ta mira cu e awa tabata core den e direccion cu e hospital ta y precies caminda e edificio nobo ta, eynan ta tin un knik den e área einan i nos a usa esei pa buta e hospital riba un manera mas lógiko posibel riba e situashon. Por bai siguiente slide. Akinan boso ta mira un bista for di laga nos bisa biniendo for di Parasa, for di Awasa ku direkshon pa Parasasa i esaki ta e plenchi di entrada na parti oost di e proyekto. Na man drechi boso ta mira e edifisionan di Sehos eksistente ku lo keda eksistí ku por haña un funshon nobo i patras boso ta mira e edifisio di e hospital. Si bo paga bon tinu, bo ta mira ku e hospital ta keda riba un nivel i nos ta utilisá e tur hende sa ku ora bo baha Hamelbergweg e kaminda ta baha, loke mi ta bisando, e nivel di Colon ta alrededor di ocho meter riba superfisio di awa, NMP nan ta yam'é, normaal middenpeil, i nos a kue e nivel ei pa buta e hospital. Anto ora bo ta keda ku un buraku na e área di Pater Eeuwesweg. Anto nos a usa e ar e e espasio ku bo ta sobra einan pa hinka e parkeo bou dje edifisio. Esei ke men di ku tur funshon di hospital semper ta ocho meter riba nivel di laman. Siguiente slide. Akinan bosnan ta haña un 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 perspektiva, un vogelview, kaminda atrobe nos ta mira e parke di e ar e parti e parke di entrada na parti oost. Bo ta mira e areanan kaminda e kamanan lo ta, esei ta e kuater pianan ku boso ta mira. Dus hendenan ku ta den hospital tin bista pa laman, manera e ta awor aki tambe. Ku i bo ta mira e dak, laga bisa di e area di parkeo ku dje, nos ta us'é manera un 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 hardin, anto tin mata esei ku tambe tur kosnan pruebá ku e ta yuda den e healing process di un pashènt. E par des mei mei boso ta mira e parti sentral di e hospital kaminda bo por topa hende ku ta e parti ku ta ménos klíniko i e parti ariba ta loke nos ta yama hot floor pero no tin nada di ber ku e ta kayente einan pero einan e funshonnan mas tékniko mas difísil manera operatiekamer ta den e área ei. Siguiente slide. Akinan boso ta mira e e entrada na parti west di e proyekto, dus den e skina abou ta El Tributo, anto bo ta mira e entrada i bo ta mira tambe e e diferensia di altura, kaminda bo ta mira akinan e entrada spesial pa detenidonan ku tin ku bai hospital ku por tin nan mes entrada ku so kompletamente sigur. Den e diseño aki nan boso ta mira ku nos a krea un kaya nobo pa bou di e proyekto, dus bo tin ku magina bo di pa bou di Colon bai stret abou bai Pater Eeuwensweg. E kaya ei lo wòrdu utilisá den e situashon final, pero tambe den e proseso di konstrukshon. Esei lo ta e kaya ku ta sòru pa e akseso di e hospital eksistente tambe keda bon semper di dos banda, di parti di Pater Eeuwensweg i tambe Rodeweg Bredestraat. Ku semper bo ta keda ku akseso pa e hospital. Siguiente. Akinan un perspektiva atrobe pero di e parti dus pabou wakiendo pariba i bo ta mira bon den e skina na man robes ariba Colon. Bo ta mira ku tin sufisiente espasio entre e hospital i Colon ainda. Bo ta mira e hospital eksistente tambe mas ariba den e plan. I bo ta mira e kurá bèrdenan i tambe nos ta utilisá e rotonde resienmente trahá pa drenta e e hospital. Dus este esei nos a logra ku por usa e rotonde ku nos a kabi traha pa no tin kapitaalvernietiging pa us'é komo e entrada prinsipal pa bo yega den e área di parkeo den e hospital. E área di parkeo ta diseñá asina ku e ta E tin e mesun direkshon ku e edifisio ku bo por kuminsá orientá bo mes i alabes no lo no so laga lus di dia drenta den e dor di buraku den e dak. Bo ta mira un grandi kinan pa bo por orientá bo mes. Lus di dia ta masha importante pa orientashon di hende. Di mes e área di parkeo por wòrdu usá tambe na otro momentunan ora tin aktividat den otro banda. No ta solamente pa e hospital e ta. Siguiente. Esaki ta dis, mi no sa ku boso por mira bon di e distansha ei, pa mustra kon leu nos ta ku e plannan. Bo por mira, ya, si bo por wak e bon, bo ta mira ku kada kama ta pintá, kada konekshon dje kama ta konosí i nos tin ku sigui huntu ku SEOS pa yega na e plan final den esei. Masha danki. Juliana, danki pa bo presentashon. Por esaki mi ta keda habri e flor pa pregunta. Nos kuminsá na banda robes aki nan. Señor Duran. Bo ta bo ta usona ta tin e preparashon di e hospital anteriormente promé ku nan ta beta e tereno di Amstel. Pa a switch bin pabou o tabata hopi trabou of? Nan bisa na promé, sorry. Si si bai bek den archivo anto mira kiko ta e kriterianan ku a buta pa traha e hospital ku tabata lo a bini na Amstel. Un di e kriterianan tabata ta un greenfield locatie, un luga sufisientemente grandi di entre di 35 pa máksimo 56.000 vierkante meter. Dor di e diseño ku Leon a laga mira hoy, loke ta sosodé dor ku tin e altura verschil tussen di kaminda altura di Colón anto bayendo direkshon pa laman tin ongeveer ocho meter verschil. A traha un plateau di tal sistema ku bou di dje ta bin e parkeerplaats i e sistema ei ba creer un soort di greenfield locatie, ke es un vlakte kaminda bo por traha hospital riba dje. Mirando ku bo ta buta e parkeerplaatsnan bou di e hospital, kresi e kantidat di espasio ku bo ta tin mester ta bira ménos pasobra bo tin eigenlijk dos òf tres parkeerlagen. Mi ta buskando Liongo pa e korigí. Mi por añadí n'esei ku e espasio, e tereno ku nos ta tin pa diseñá e hospital riba dje tabata 35 mil meter kuadrá. Anto e espasio ku e e área di parkeo ta tuma si bo kue e dos lagnan ke ta konsistí di dje huntu ta 23.000 meter kuadrá. Si bo añadí e dosnan bo ta yega na 58.000 meter kuadrá, anto e tereno di Amstel tabata 54.000 meter kuadrá. Sí, pa kaba. Sí, pa kaba e kontestá bo pregunta ku ta difí tabata difísil ta tin Ta tene hasi algun aanpassing, direccion di bientu, geluid, etc. Etc. Pa bo tele riba dje, pero esei tabata ta posibel binnen de un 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 bisa sin muchu problema y muchu dificultades. Si. Siguiente, señor Pasmar. Danki. Mi sa ku ta e manera si Terpner ta bay kontest'é òf ta dòkter Winkel. Ta tin e maket di e manera Abat. Hasi kombinashon akinan òf tur kos kompletamente nobo a kuminsá kuné pa lokual ta trata e maket aki? No, mi por bisa ku esaki ta algu kompletamente nobo i kompletamente otro di loke e plan original di Sehos hasi dor di señor Abad ta. E ta kompletamente otro. Sí, mi tin un pregunta pa Prome Minister. Un splikashon si i kuantu si si gobièrnu tin ku invertí pa start e proyekto aki anto ta kuantu esei ta? Nos ta preferá pa na e momentu aki nos no bai den montantenan ainda, pero laga esei ta parti di e rapòrt final. Den e Memorandum of Understanding aki tin pone ku promé ku promé di desèmber e parti di finansiamentu pa e totalidat lo mester keda reglá. Anteori nos ta nos ta preferá pa e parti di diálogo kontinuá, anto ora ta asina leu lo sali anunsiá un ke otro. Siguiente pregunta. Sí, Dòkter Winkel, kiko a keda di e Deventer model den e hospital aki? Den un palabra, nada. Siguiente pregunta, señor Rafaela. Sí, bo tardi. Dispensa, mi ke añadi algo pasobra Meneer Cooper su preguntanan hopi bia tin un par di nivel. Si nos ta papia riba e parti arkitural di Deventer Model no tin nada. Si nos ta papia cuenta di geïntegreerd medisch specialistisch bedrijf, calidad di cuido optimo, tur e posibilidadnan cu un pais di nos, laga nos bisa grandura, por duna na cuido di pashent, tur cos. E trabou di e No, team. siguiente. Tambe por eso, señor Juliana kier a añadi algo. Si, a bin diferente pregunta tocante e diferente modelonan cu tabata tin. Wak den den diseño di di den diseño di hospital tin algun reglanan y algun. Lógikanan i loke loke bo ta mira, bo ta mira hopi kos ta bin bèk den hopi diseño di hospital. Dus mi ta kere ta importante pa nos tur brasa e plan ku tin awor aki pa nos sigui kuné, pasobra tur tur tin nan kalidatnan, pero nan tin hopi kos ku ta komun tambe ku otro. Sí, bon tardi. Mi ke mi ke tende mas o menos ki ta e argumentonan ku a kondusí gobièrnu a bin un kambio awor aki, notablemente kaminda ku gobièrnu ta bisa ta tin un momento ku prinsipalmente den seno di parlamento bo ta tende kasi tur dia ku no ta bai tin invershon di parti gobièrnu den hospital. Awor mi ta sinti ku a bin un kambio, mi sa ken ta bai kontestá ku ta señor Jardim ta kontestá òf ta señor Asjes, mi ke tende algun argumento dikon e kambio a bini. Bon, mi por ta hopi kòrtiku i lo mi tin di Ripití lokual no a bisa den e introdukshon, ku simplemente e realidat ta mustra ku sin un partisipashon finansiero di parti di gobièrnu, e hospital, e realisashon di e hospital general nobo den Otrobanda òf unda otro ku ta, lo no ta realisabel. Pasobra bo tin gastunan, komo Kòrsou nos tin gastunan di salubridat ku ta sumamente haltu. I lokual nos a indiká tambe ku gobièrnu tin e posibilidat di subi merkado di kapital, esta fia na interes sumamente abou, lokual di mes lo sa di yuda di kontené nos gastunan di salubridat. Ke men ora nos a tuma nota di tur dokumentashon relevante, ora nos a papia ku diferente aktor i despues di deliberá den Konseho di Minister i konsultá ku ekspertonan, ta esaki ta e konklushon ku a yega na dje. Un pregunta nos a un pregunta. Bon, si, señor Asjes, un pregunta. Si, mi ta corda si cu señor Wiels a bisa cu no ta bay inverti den hospital nobo. Mi ta corda tambe cu Balas Neida manera mi a wak riba e Riba e presentashon di architect, bo ta wak Ballast Nedam tambe ta tin un problema masha grandi mes ku Ballast Nedam. Mi ta kòrda ku Isona tambe a bisa ku e tereno di Amstel ku ta einan, nan ta keda pone pia bou ku e hospital nobo tin ku bini. Awor kiko ta e motibu di tur e kambionan di ripiente asina den un ratu di ora? Bon, na promé lugá no ta kambionan sigur no den un ratu di ora, lokual tabata importante i ta importante ta e invershon sosial. Esei tambe nos a indiká den nos introdukshon. E punto kardinal tabata ta i ta ku na lugá di usa e fondonan ku tabata disponibel den e presupuesto di 2013 na e momento ei pa un hospital a bisa nos ta laga esun ku ke traha hospital paso ta tin diferente grupo ku ta tin interes laga nan mes financia esaki anto e fondonan disponibel ei lo usa nan pa un inversion social y esei a sosode tin un inversion social nunca bisto ta tumando lugar den nos nashon. Awor, ora nos a drenta komo Gabinete Asjes, lokual nos a hasi ta tuma nota di tur dokumentashon, papia ku tur aktor ku tin ku papia kuné, deliberá i tuma desishon. Paso lokual a sosodé ta ku ta keda papia, papia, diskutí i nos a bisa nò, nos sí ke tuma un desishon. Anteor ei, bo mester ta práktiko Anto si tur eksperto i tur dokumento i no lubidá ta tin un komishon ku a hasi un trabou i papia ku tur e gruponan i for di esei no a resultá ningun otro posibilidat pa finansiá e hospital nobo sin un partisipashon di parti di gobièrnu. Anto e ora bo tin un realidat Anto si bo ke un hospital nobo i nos sigur komo gobernante ku a pone orea na kurason di pueblo di Kòrsou ku a bisa bon kla, pueblo ke su hospital. E ora ta na gobièrnu pa gobièrnu tuma un desishon i a base di esei i un bia mas nos ta enfatisá den diálogo, den pas i trankilidat nos a hasi lokual nos ta konsiderá mihó pa Kòrsou. Bo tin e ekspertonan mayó ora ta trata di salubridat na Kòrsou, ku ta Sehos, bo tin Usona ku kon ku bai bin tabata hopi leu i a sa di adaptá e plan ku nan tin i hebele otra banda bin ku un proposishon al respekto i na sierto momento ora gobièrnu a tuma nota ku tin e posibilidat di forma un tim i presentá un proyekto ku tin un alto grado di sinergia pa pueblo di Kòrsou realisá e hospital nobo i alabes logra un desaroyo ekonómiko aselerá, un desaroyo sosial ekonómiko aselerá ku nos tur ta anhelá, logra un mihó kuido, e ora ei ta un kos bo tin ku hasi, tuma desishon. Anto t'esei Gabinete Asjes a hasi den ménos ku kuater luna ku nos ta sintá. Un ronda mas di pregunta, kuales? Mi ke hasi e pregunta aki no. Mi a wòrdu informá, mi ta masha eksperto den e tipo di asuntunan aki, pero mi a wòrdu informá ku pa konstruí un hospital ta tuma diferente aña, basta aña. Mi ta komprondé awor aki ku pa 2016 tin pensá ku e hospital aki lo mester ta kla. Mi pregunta ta, Ki dia e hospital aki of kon aña e hospital aki por ta operashonal? Por bo bisa por kua aña e ta operashonal? Den nos planesnan ku nos tin awor i traha ku nos a papiando tambe ku e konsorsionan, den 2016 e hospital por ta operashonal of no por, lo ta operashonal. Saliendo con e punt bisa cu nos no ta haña niun tegenwerking, nada no ta bay malu, pero den un normale bouwperiode tur cos cana normal, 2016 e hospital por ta operacional. E teorianan cu tin existente cu ta tuma dies aña pa traha un hospital no ta. Na mester den e caso aki no, mi sa con di unda e teorianan ta sali of ta kinan tur nan ke haci, pero den nos caso specificamente esey no ta e caso. Danki, señor Spada. Danki. Minister President, despues ku ta tin episodio na tereno di Amstel ku a yega na su fin ta tin masha zonido duru ku temor pa claim di parti di Ballast Nedam. Mi ta mira Ballast Nedam ta envolvi akinan tambe. Esaki e ta enserá ku ya e kos aki ta neutralisá e kestion di di e claim aki òf òf a papia riba dje òf no ta ke teme atòl ku Ballast Nedam. Bon, manera m'a indiká, nos a hiba kombersashon ku tur e aktornan relevante, inkluso Usona i Ballast Nedam. I mi tin ku bisa ku ningun momentu so asuntu di claim etc. No a subi mesa. Lokual nos a bisa ta ku si Usona i Ballast Nedam ta fleksibel sufisiente pa adaptá e proyekto di Amstel i por realisá esaki den otro banda konforme deseo di Parlamento di Kòrsou i nos ta konvensí un gran parti di pueblo di Kòrsou, e ora ei nan lo keda un di e kandidatonan ku gobièrnu lo keda papia kuné, lo keda dialogá kuné. I a base djesei e komishon ku gobièrnu a instituí, un bia mas a papia ku diferente aktor i kandidato ku tabata interesá i ta interesá pa traha i konstruí un hospital nobo i a base di tur e dokumentashon ku gobièrnu a tuma nota di dje, deliberashonnan, komunikashon ku aktornan, nos komo gobièrnu di Kòrsou a skohe pa e opshon aki ku segun nos ta e opshon ku lo duna e mihó resultado i Kòrsou un hospital mas lihe posibel ku tur nanishi den mes un direkshon. Pasobra esei ta pas trankilidat i prosperidat. I nos ta konsiente ku lo bai bin sierto krítika i nos lo respetá e krítika ei. Pero ora bo pone orea na kurason di pueblo di Kòrsou, lo bo tende pueblo ke su hospital i awor pueblo ta bai haña su hospital i t'esei ta importante. Señor Juliana, kon bosonan ta garantisá ku e pashèntnan drumí den hospital bieu no ta bai tin molèster di e zonido di konstrukshon, stòf, tur kos ku ta bin ora bo ta konstruí? Un parti hopi positivo ta ku nos tin e e konstrukshon di hospital lo ta parti pabou di e hospital eksistente, dus e e bientu ta den nos fabor einan. Anto banda djesei lo tin ku tuma algun prekoushon pa sòru pa e e pashènt no tin molèster durante di e konstrukshon. Nos tin ku kòrda tambe ku nos ta tin diferente proyekto grandi tambe kaba den otra banda, ku por ehèmpel konstrukshon di e Hotel Renaissance, nos tin tin henter e remodelashon di Kranshi tambe ku tabata proyektonan basta grandi ku no hospital no ta tin hopi molèster di dje. Dus mi ta esei ta pruebanan ku lokalmente nos por organisá nos konstrukshon asina ku e lo no tin hopi molèster pa e pashèntnan i pa hendenan den otro banda. Danki. Dos pregunta mas, señor Juliana. No, señor Erwin Rafaela. Sí, hopi resien tabata tin e situashon di e Situashon finansiero delikado di Kòrsou ku a kondusí na intervenshon di CFT i finalmente medidanan doloroso ku a keda tumá. I te ainda nos no tin, mi ta kere resientemente ainda ta ta papia ku mester a kumpli ku algun kondishon di CFT. Nos no sa kon esei a redundá, den ki esei a redundá konkretamente, pero awor aki ta bini e idea pa dilanti. A tene kuenta ku esei tambe, kiko mi sa ku ta señor Jardim òf ta kiko awor aki ta bai sosodé siendo ku e kapítulo di di CFT ei no tin klaridat riba dje, segun ami anto. Danki p'e pregunta. Pa loke ta e parti mi ta kere ku akinan e no tin ban bisa e dos trayektonan ta konsistente ku otro. Loke bo tin ta un situashon kaminda en bèrdat nos ta tin un aanwijzing aña pasá, pero manera nos tur sa for di luna di aprel ya kuater dje elementonan dje aanwijzing ei a kai afó. Un di nan ta en partikular, por ehèmpel, e asuntu ku nos lo no por a fia. Na e momento aki e prueba ku esei no ta riba mesa ta hecho ku nos a kaba di subi merkado di kapital, anto nos a haña 60 miyon via di e standa inschrijving un tasa di interes di 2.96% pa 30 aña. Anto esei ke men ku awor aki ta un situashon kaminda manera Prome Minister a indiká te ku 1 di desèmber lo bai determiná ta kiko ta e modalidatnan di finansiamentu di e hospital nobo di manera ku nos por determiná Den ki medida gobièrnu tin ku hinka drenta ku fondonan den e proyekto? Echo ta, gobièrnu a indiká ku e ta keda komprometé ku e hospital, el a indiká ku e ta bai hasi tur loke ta nesesario pa realisá e proyekto aki, anto ta e kompromiso ei komo gobièrnu nos ta sigui kuné. Osea, na momentu ku bin un klaridat, esei ke men ku nos lo proveé den e presupuesto tambe pa realisá e proyekto aki. Danki. Señor Juliana, kuantu vierkante meter di bou tin? E vierkante, si mi si mi no ta erá ta 30 mil meter kuadrá e e proyekto ta. 30 mil meter kuadrá e bou ta? E vierkante meter di bou? Si. Si? I kuantu bosan tin pensá pa kobra pa esaki? No, nos nos no ta cobra, ta un consorcio di di diferente specialista tin den e team. Den e contracto cu nos ta tin, den e destaho cu nos ta tin, cu nos a gana aña pasa, ta tin stipula kico e montante cu mester ta cu e proyecto mester wordo realisa p'e. Awor aki tin un cambio chikito cu nos ta bay un otro localidad y tin un area di parkeo, pero cu no ta necesariamente solamente pa e hospital, i esei lo kambia algu den e preis, pero ta esei tabata stipulá den e e entere destaho kuantu e hospital tin mag sali. E preis a bira mas hopi òf mas poko? Dòkter Winkel, kiko dòkter por bisa mi di e molèster pa e pashèntnan ora ta konstruí e hospital, mirá for di e aspekto médiko? Ami ta mi ta sigur ku lo tin molèster, algun molèster. Mi ta. sigur tambe ku tur kos ku ta posibel téknikamente lo wòrdu hasí pa tene e molester ei ménos posibel. I mi ta kere ku nos mester papia entre nos, nos mester papia riba di ki manera e e hendenan ku ta konstruí hospital por yuda laga nos bisa hospital bieu Sint Elisabeth pa mantené e molester mas leu posibel. Mi ta tin si mi tin mag di añadí algu na esei, nos tin ku realisá ku internashonalmente ta masha komun pa traha den sentro di siudat. Si nos maginá nos mes Manhattan, Kaminda diariamente tin konstrukshon di skyscrapers nan ta sosodé den un sentro di siudat. Dus tin manera pa bo hasi e trabou aki na un manera responsabel, pero naturalmente lo tin algu di molèster, pero e mester ta un molèster responsabel ku bo no ta buta e salú di e pashènt na peliger. Den Manhattan tin hospital? Lo mi bai chèk pa ta sigur. Ku e firmamentu di e MOU aki bo ta satisfecho? Kuantu palabra bo ke? Den un palabra, sí. Mi ta satisfecho, sí. A tuma hopi, a tuma hopi diskushon, esei ta sigur. Mester diálogo, manera señor Minister President a papia den, den laga nos bisa na unda hende rashonal ta sinta ku otro i ta papia tokante di puntonan di bista ku por ta radikalmente otro e otro i por di un manera of otro mester bini na un opinion komun. Esei semper ta pone ku bo mester añadí, bo mester pone un tiki awa den biña i esei mi ta kere nos tur a hasi, pero na tur, sí, mi ta satisfecho I prinsipalmente mi ta satisfecho pasobra awor aki por fin nos ta bai haña un hospital nobo. Mi ta bira nomber di Prome Minister Asjes ku otro ministernan presente, miembronan di CEOS i tambe di USONA. Yama boso danki pa ta presente den e konferensia di prensa aki. Bo tardi.